Аар Айыы итэҕэлин 11 кэрдиистээх алгысчыта, үрдүкү категориялаах ЮНЕСКО иһинэн норуоттар медициналарын магистра, Таркаайы нэһилиэгин бочуоттааҕа, үлэ ветеранын Алиса Михайловна Иннокентьеваны кытта алгыстаах аартыгынан биһигинниин тэҥҥэ айанныырбытыгар. Үрдүктэн үрдүк түүллээх үрүҥ Күлүктээх сиргэ олорботох күн күбэй хотун. Оҥоһуулаах одун хаан. Дьылҕаны дьылҕалааччы дьыл хотойон. Ыпсарыылаах ыйаахтаах Чыҥыс Хаан. Үөрэх-билии төрдө Уһун Дьурантаайы суруксут. Хотуулаах санаалаах, хотторбот айыылаах Хомпоруун хотой айыы. Уот курбуу кымньыылаах, сүллэрэтиҥ доҕуһуоллаах сүҥ дьааһын тойон. Уол оҕолор таҥаралара уохтаах кымыс аргыстаах, уордаах күрүө дьөһөгөй тойон. Кыыс оҕо кыттыһыннарыылаах, арыы-сыа далбардаах, ураа муостаах ууһаппыт аламылахсын хотун. Абыраллаах алгыстаах ах тарайыһыт. Эйэргэһиини олохтообут эдьэн эйиэхсит. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үөһэттэн үрдүктэн үтүө хараххытынан үрдүк айыыларбыт үтүө бэҕэтинэн биллэн күөх самаан сайыммытыгар өҥү-быйаҥы биэрбиккитигэр үөрэн-көтөн тураммыт үрдүк айыыларбытыгар үҥэн-сүктэн барҕа махталбытын биллэрэбит. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй айхал! Дом! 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 Бу норуот эмчиттэрин ассоциациятыгар Владимир Алексеевич Кондаков аатынан институкка үөрэммитим 16 сыл буолла. Мин буолла бэйэм бу дойдубар Хатыҥ Сыһыытааҕы Аар Айыы итэҕэлэ диэн филиалга үлэлиибин. Бу филиал быһыытынан үлэлээн эдэр ыччаттарга оскуола саастаах, детсад саастаахтарга кыра саастарыттан бу Аар Айыы итэҕэлин тарҕатыыга баар кыахпытынан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онон бу Аар Айыы итэҕэлин тарҕатыыга нэһилиэнньэлэргэ уонна улууспар, ону таһынан хоту улуустарга Өлөөн улууһугар ити Ээйик нэһилиэгэр сылдьыбытым бэһис сыла буолла. Манна оҕо тэрилтэлэригэр сылдьан бу Аар Айыы итэҕэлин тарҕатыыга эмиэ үлэлии сылдьабын. Бу курдук ото эмтээһиҥҥэ киирэр буоллахха эмтээһинэн эрэ дьарыгырбакка, баар айыы итэҕэлин тарҕатыыга бу биһиги тэрилтэбит туох да сүрдээх сүдү улахан үөрэҕи ыытар. Владимир Алексеевич Кондаков Аар Айыы итэҕэлэ диэн бу сүдү үлэни үлэлээн саха норуотугар улахан суолу-ииһи хаалларда уонна эдэр көлүөнэҕэ то ыраас суолу аспытыттан биһиги үөрэн-көтөн үлэлиир баар кыахпытынан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Илбиригэстээх иэдэстээх, салбырҕастаах таҥастаах, эйэҕэстэй майгылаах, сайаҕастай санаалаах, эрэкэ-дьэрэкэ сиэтиилээх аан алахчын хотун, ааһан иһэн тохтооҥҥун, бэттэх диэки көрөҥҥүн, сылаас тыыҥҥынан илгийэн, үрүҥ үтүө санааҕынан алҕатаҕын. Алиса Михайловна бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, айылҕаттан айдарыылаах үрдүкү категориялаах норуот эмчитэ буолар. Кини ордук тирии бааһыгар, итиигэ-уокка буспуттарга, арыгы дьаллыгыттан табахтан босхолонуон баҕалаахтарга, кыайан оҕоломмот дьоҥҥо көмөлөһөр. Эмтээх отунан өссө аҕатыттан утумнаан дьарыктанар. Кини былыргылыы түөннээн отоһуттаан уонна алгыс тыл күүһүнэн ыарыһаҕын эмтиир. Аҥардас буор кутун эрэ эмтээһининэн эрэ буолбакка, салгын кутун тэҥнээн, ырааһырдан, хаанын эргиирин чөлүгэр түһэрэн биэрэр. Эмтээх ото бу Саха сирин үрдүнэн туох даҕаны кинигэҕэ суруйалларынан, литератураҕа суруйалларынан 5 тыһыынчата тахса өссө даҕаны төһө чинчиллэ илигэ биллибэт. Онон биһиги үктэнэ сылдьар туох баар бу айылҕабытыгар баар отторбут барыта эмтээх диэн буолар. Биһиги өбүгэлэрбит түҥ былыр үгэс быһыытынан бу ийэ айылҕаттан аһаан, таҥнан олорбуттарын быһыытынан эм-том уоҕар ото дьэ бу отунан-маһынан эмтэнэн, кинилэр күн бүгүн үөт дылы дьэ бу биһитини чөл доруобай олоҕу халҕааччылар доруобуйалара, ыччаттарын доруобуйаларын туһугар кинилэр туох да сүрдээх элбэхтик бу айылҕаттан ылыллар эмтээх отторунан эмтэнэн, хорҕотун барыанньалаан кинилэр отой аска туттан эҥин переправа диэ суох этэ, онон кинилэр аска элбэх оту туттан бэйэлэрэ амтанын уонна дозатын билэн тураннар дьэ бу эмтээһиҥҥэ туттааһыны ыыталлар этэ. Онон урукку эмчиттэр бу эмтээх оттору хомуйар кэмнэрэ Бөтүрүөптээх аҕалаан хомуйаллар этэ. Ол курдук ото бу биһиэхэ эмиэ бу эмчит да буоларын быһыытынан холобура оппун-маспын аҕам үөрэтиитинэн Бөтүрүөптээх аҕалаан, Бөтүрүөп таҥараттаах аҕалаан дьэ оту хомуйабын. Ол курдук ото бу бүгүҥҥү күҥҥэ сорох оттор сиппиттэринэн, сиппиттэрин көрө сылдьан хомуллар. Бу туох да үрдээх биһиги эмтээх отторбут күүстээхтэр саха сирин ото. Онон бу натуральнай отой туох да сүрдээх биһиэхэ сиртэн силистэнэн бу үрдүк айыылары кытары ситимнээх туох да күүстээх энергетикалээх бэйэлэригэр бу күҥҥэ үүнүөхтэрэ итиэхтэригэр дылы мунньуммут күүстэрэ дьоҥҥо ыарыһахха дьайыыта уонна киниэхэ сөптөөхтүк тиэрдэргэ бу оту-маһы дьэ хомуйарга анал бэрээдэктээх буолар. Ол курдук Бөтүрүөпкэ аҕалаан иһиппитин көрө сылдьан оту хомуйан хомуйааһын аҕаланар. Ото хомуйааһына диэн ыраах сиртэн хомуллуохтаах. Онон буоллата бу бүгүн мин холобура кэпсиир отум буолар Иван-чай. Бу Иван-чайы туох да үрдээх биһи нэһилиэккэ бабушкаларбыт да хомуйан бу хатаран чайга тутталлар этэ. Ис, оһоҕос, күөмэй ыарыыларга туох да сүрдээх үчүгэй, элбэх туһалаах от буолар. Туох да ити балыыһа эмин холбуттарарга холобура бу эм-том ыараабытынан дьон-сэргэ билигин оту хомуйара элбээтэ. Онон отто бука барыгытыгар баҕар сорохторго үһү-бама буолуон сөп. Онон бэйэҕит бу оту хомунарга хадда бэрээдэгин туһунан уонна хомуллар кэмин-томун билэн ылгыыргытыгар холобура бу бүгүҥҥү оппут биһиэнэ Иван-чай буолар. Иван-чайы мин бу иһиппитин кэннэ хомуйабын, иһиппитин кэннэ эбирдэҕин ылан туһунан хомуйан салгын оонньуур иһигэр хахха иһиргэ хатаран кинини туһунан боростой таҥаһынан мөһөөччүк тигэн хатарыллыбытын кэннэ ыйаталаан бу маны эмкэ таһаарыыта диэн ото дьэ бу кэлбит ыарыһахтары көрөн-истэн диагнозтаан төһө төһө-хачча доза эһэп буоларын дозалаан кымааҕынан дозалаан ото бу дьоҥҥо-сэргэҕэ оту-маһы эмтээх оттору туттабын. Дьылы быһа туттарга диэн ото мөһөөччүккэ сөптөөх дьоҕус соҕус тыылҕанар, наһаа өрүскэлэ өрүскэлэһэн хомуйар айылҕаттан тырыта тыытан ылар оччото суох. Бу манна буолла өбүгэ көһөн быһыытынан сиргэ-дойдуга Хомуйар от хомуйарбытыгар биһиги бэлэх-туһах биэрэбит эбэтэр сыт таһаарабыт. Онон отто дьэ алгыстаах буолар, холобура алгыстаах. Онон буола бу алгыстаах ылыллыбыт от уонна көҥүллэтэн ылыллыбыт ханнык баҕар от эмэ тиийимтиэ буолар уонна күүстээх буолар. Бу биһи дойдубутугар холобура дьааттаах оттор бааллар, от дьааттаах буолар. Онон эрэнэн, эппэнэн барытын көрөн-истэн, билэн хомунуохха наада. Дьааттаах оттор Сахабыт сиригэр үүнэллэр. Вех ядовитый диэн бу ууга үүнэр кураан сайыҥҥа элбэх буолар. Аллараттан дьэ тахсан бу сүөһү өлүүтэ-сүтүүтэ бөҕө тахсар ото буолар. Онон туох да үрдээх үлүһүннээх дьааттаах оттор бааллар. Онон эриниэххэ наада. Ол курдук биһиги хомуйар отторбутуттан пижма баар, бу тимэх от. Ону ити ис үөнүн кытары түһэрэр от, онон лиистиги таһаарыыга тутталлар. Бэйэтэ либомесетин курдук туох да сүрдээх хабаххай аһыытыҥы амтаннаах буолар. Онон эмиэ күүстээх ядовитай отторго киирэр. Тыһылаах, атыырдаах буолар. Ото тыһыта эр дьоҥҥо барар, атыыра дьахтар дьахталларга барар эбит. Онон буола маны эмиэ араастыырга барыта араастаах буолар. Ити пижаманы туттааһыҥҥа тимэҕинэн, бу сааһыттан тутулуктаан оҕо, улахан киһиэхэ отто һааска диэн туттарга туох да үрдээх эмиэ барыта кээмэйдээх, кэмнээх буолар. Онон да билигин литератураҕа араас киһи араастык суруйар, онон да дьэ үчүгэйдик сөптөөҕүн булан туттаргытыгар мин баҕарыам этэ. Уонна лютик, лютик диэн баар молочнай, молочай диэн баар, тоник диэн баар, хвост полевой болото ити эмиэ ядовитай, ону дьааттаах буолар. Онон ити сиппиттэрин, хоппуттарын кэннэ көрө сылдьан отой хомуйуохха наада. Сүбэлэтэн, амалатан, ыйыталаһан. Оту даҕаны ити сөптөөхтүк туттуу киһи доруобуйатыгар отто сөптөөхтүк тутуннахха то үчүгэйтэн ордук туох кэлиэҕэй, барыта туһала туһалыыр туһалыыр бөҕө буоллаҕа ити. Онон ото бу маны этэн тураммын бу эмтээх оттору хомуйууга ханнык баара киһи холобура эмчитэ да боростой киһи хомуйарыгар ити этиллибитин курдук эн иһигэр ботугураан алгыс алҕаан бу миэхэ туһалаатын оҕолорбор дьиэ кэргэммэр туһалаатын диэн кини хомуйар эбит буоллаҕына то туһалыыр уонна то дьэ бу холобура үбэни-аманы ылар буоллаҕына сүбэлэтэн-амалатан уонна билигин литература элбэх онтон көрө-көрө араас киһи литератураҕа таһаарыыта тус-туһунан буолар, эмчит эмиэ туттуута тус-туһунан буолар, онон отто дьэ барыта сүбэ-ама, көмө ирдиирэ буолуо диэн. Онон отто бу эмтээх оттору хомуйууга туох да сүрдээх эмиэ бэлэмнэнии, эрдэттэн киһи санаатын ууран, барыта бу айылҕаҕа ситимҥэ киирэн, Айылҕаҕа сылдьар ата биһиги айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан айылҕаны кытта ситиммит күүстээх. Онон отто дьэ биһиэхэ бу Сахабыт сирин эмтээх отторун дьайыыта уонна кини биһиги олорор олохпутугар сөптөөх оттор диэн буолар. Бу чугас нэһилиэктэр ылар буоллахха, түөлбэннэн ылан көрөр буоллахха, дьон да быһыыта-таһаата тус-туһунан Киһи көрүүтэ тус-туһунан буолар түөлбэ аайы. Онон буола биһиги отторбут мастарбыт бу сүрдээх айылҕа информацияны ылыыта, туох дьайыылааҕа манна ото дьэ элбэх билии-көрүү. Бу биһи түҥ былыргы улуу улахан эмчиттэрбит холобура Никон, Кома Чашкин, Хорула Өндөрөй, чугаһынааҕы уонна үһүйдэ киһибит атта бу Владимир Алексеевич Кондаков анаан-минээн бу кинигэ таһаарбыттара туох да үрдээх улахан үчүгэй. Урукку эмчиттэр буоллар бу оту холбоон эмтииргэ үс арааһы тутталлар этэ, тутталлар эбит. Онон буолла били наһаа элбэҕи нуучча киэлин курдук элбэҕи буккуйан туттубакка үс ахсаан бу сахаҕа үс ахсаан диэн отой былыр-былыргыттан этиллибит ыыппара. Онон Үс сыыппараны үс оту туттан мин эмиэ холобура үс оту буккуйан туттабын. Туттар буоллахпына от бэйэтэм бу хайдах да өйдөбүлүнэн балыһа эмин курдук иһин биир хас да эмиэ барытын холбоон холобура бииргэ испэккин. Сорох отторуҥ буоллаҕына киһи ис ис дабылыанньатын тымырдарын күүрдэр свойстволаах, ото тас өттүгэр буолла бу холобура киһи дабылыанньатын таһааран, таһаарар оттор эмиэ бааллар. Онон оту эмиэ араастыы, хайдах төһө хачча оту хайда буккуйуохха сөбүн, итини эмиэ билэ үөрэниэххэ наада. Биһиэхэ бу тиэргэҥҥэ даҕаны дьиэ таһыгар уонна бу Сахабыт сиригэр наһаа элбэхтик үүнэр тысячелистник буола тыһыынча эбирдэхтиэн. Бу эмиэ дьэ араас өҥнөөх маҕан да баар, кытархайдыҥы да баар, кыһыл да өҥнөөх баар буолар. Эмиэ да көҕөрүмтүйэн көстөр баар буолбут бу айылҕабыт уларыйыытыттан холобура биһиэхэ туох да үрдээх үүнээйилэрбит, айылҕабыт тосту уларыйан, отторбут эмиэ уларыйан, тэлэрийэн, кинилэр үүнүүлэрэ, кинилэр хайдыылара, кинилэр күүстэрэ-уохтара эмиэ бу айылҕаттан туох да эмиэ үрдээх тутулуктаах. Онон ото дьэ хиппит бириэмэтин көрө сылдьан, сарсыарда күн халлаан оройугар тахса илигинэ, ол аата бу сииктээх эрдэҕинэ диэн буолар, ол аата эмтээх от бэйэтигэр эниэргийэни, күүһү ылан иҥэриммит кэмигэр хомуллар, хомуллар диэн ити. Онон угурдук хомуйдахха от күүһэ, күүһэ кини эйиэхэ дьайыыта, дьайыытын күүһэ окко бэйэтигэр дьэ туох да сүрдээхтик иҥэн кини салгын кукка дьайыыта, буор кукка дьайыыта сөптөөхтүк бардаҕына бу дьэ сөптөөх дозанан эмтэннэхпитинэ, сөптөөхтүк таҥан бу диагноһа туран бу киһиэхэ сөптөөхтүк ото таҥыллан, кини салгын кутугар сөптөөх, буор кутугар сөптөөх, бэйэтэ сөбүлэһэр эмиэ дьэ сөпсөстөҕүнэ бу ыарыыга бу от холобура дьэ сүрдээҕин туһалыыр. Онон отто ити от хомуута диэн быраабылалардаах, ол быраабыланы барытын тутуһан уонна сөптөөхтүк хомуйан, сөптөөх бириэмэҕэ тахсан хомуйуу, сиппитин көрөн хомуйааһын киирэр уонна хатарыыта, эмкэ тиэрдии барыта дьэ туох баара барыта үлэлээх буол. Ону ити сорох дьон баҕар өйдүө суохтара, тырыта тыыттыбыт да эмп буолар диэн, ол тырыта тыыттыҥ даҕаны эмп буолар диэн буолбатах. Мантык туох да сүрдээх, холобура мин эмчит буоларым быһыытынан бу курдук барытын эбирдэхтэрин бэйэтин тутан, тутан, тутан көрөн, бэйэтин кытары ситимҥэ киирэн, айылҕаны кытта ситимнээх киһи бу үүнээйини кытта ситимнэһэн, кини туохха дьайыаҕын, ханнык уоргаҥҥа сөптөөхтүк барыаҕын кинини дьэ билэн, көрөн-истэн, холобура, кэпсэтии курдук. Кинини кытта ситимҥэ киирэҥҥин биир өйгө-санааҕа киирэн бу хайдах ханнык уоргаҥҥа хайдах дьайыытын барытын билэҕин. Онон оттон бу урут бабушкалар даҕаны куулунан от аҕаланна мөһөөччүк-мөһөөччүк аайы хатарбыт отторо уонна хомуйан кэлэн сразу ыйыталлар. Ыйыта-ыйыта дьэ кумаахыга киллэрэн уруйаллара уруйан барааччылар. Ити маар диэккилэр эҥин. Онон туох да үрдээх ити интириэһиргээн билигин хомунан, бэйэбит эмтээх отторбутунан эмтэнэрбит туох да куһаҕана суох. Барыта үчүгэй уонна ото били айылҕа дьоно буоларбыт быһыытынан айылҕаҕа чугас буоламмыт дайыыта да эмиэ сөптөөх. Сөптөөх, үчүгэй дьайыылаах от дьайыыта үчүгэйи оҥорор. Биһиги онон эмтээх отторбутун манна дьэ дьон-сэргэ хомунан, бэйэтэ хатарыҥнаан, билигин дьэ билиҥҥи олох хайдыыта диэн туох да сүрдээх улахан, онон оттон дьоммор-сэргэбэр бука барыгытыгар эмтээх оту туттарга анал быраабылалары сөптөөхтүк тутуһуҥ диэн уонна сөптөөхтүк оҥостон бэйэҕитигэр, эккитигэр-хааҥҥытыгар үтүөнү эрэ, үчүгэйи эрэ оҥорор курдук туттуҥ диэммин. этиэхпин баҕарабын. Иитиллибит ийэ айылҕабыт барахсан дьэ биһиэхэ куруутун күүс-көмө буола турдун, үрдүк мэйэ халлааҥҥа үрдүк айыыларбыт биһиэхэ үрдүктэн ситимнээх буоллуннар уонна айыы аймаҕын харыһыйа, араҥаччылыы турдуннар диэн алҕаан-силээн туран, ото бу аар айылҕабыт эмтиир эмтээх отторо эмтии-томтуу турдуннар, күүстэрэ-уохтара эбиллэ турдун, дьон-сэргэ билиҥҥи кэлэр көлүөнэ ыччат кута-сүрэ бөҕө-таҕа буоларыгар айылҕабыт барахсан дьэ күүс-көмө буолан көмөлөһө турдун диэн итиирдик баҕа санаабын этэбин. Итиччитэ хатан тэмиэрийэ тойон эһэккэбит, Хоммут уоскун хоҥнороҥҥун, өрөөбүт уоскун өһүлэҥҥин, үөрэ-көтө ылынаҥҥын, Бу олорор түөлбэбит иччитэ, олорор эбэ хотуммут иччитэ, улахан эбэ хотун иччитэ, бука бары үөрэ-көтө, үөрэн-көтөн, мичик гынан бу бар дьоҥҥутугар өҥү-быйаҥы бэлэхтээбиккитигэр үөрэн-көтөн тураммыт барҕа махталбытын биллэрэбит. Бары уулар иччилэрэ күөх боллохтойон, Көмүс хатырыктааххыттан бар дьоҥҥор бэрсэ күндүлүү турдаа буоллуҥ. Барыылаах баай Байанай тойон, күндү түүлээххиттэн булкуттан аскыттан саха дьону күн бүгүнүгэ дылы аһатан торулутан кэлбиккэр барҕа махталбытын этэн тураммыт, эйиэхэҕэ үөрэ-көтө айах тутан үөрдэбит көтүтэбит, үөр-көт мичик гын, булдуҥ-алдыҥ, көмүс хатырыктаахы хаһан даҕаны эстибэккэ үс саханы үөскэтэн, түөрт саханы төрүттээн кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллэрэ кэтирииригэр күүс-көмө буолаҥҥыт көмөлөһө турдаххыт буоллун дуу. Аан дойдубут иччитэ Аан Алахчын Хотун дойду иһэр үтүөччүлэрин кытары ситимнээн Аар айылҕалыын алтыһыннараҥҥыт, күүс-көмө буолан көмөлөһөҥҥүт, кэлэр самаан сайыҥҥа уйгуну-быйаҥы олохтооҥҥут бу саха дьонугар аан дойдубут иччитэ Аан Алахчын Хотун ураа муостаах уһатан, сырпай сиэллээҕи сырыһыннаран, өлгөм үүтэ эмис эти ылан, саха дьонун кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллэрин кэтэрэтэн, үөрэҕи, үлэни, сайдыы суолун алгыстаах аартыктарын арыйаҥҥыт, күүс-көмө буолан көмөлөһөн, бу түөлбэҕэ олорор ыччаттарбыт бука бары үөрэхтээх, күүстээх-уохтаах, куттаах-үрдээх, бөҕө-таҕа санаалаах, күүстээх-уохтаах эдэр көлүөнэ ыччаттар үөскүү-ууһуу тэнийэ турдуннар. Аал уоппут иччитэ хатан тэмиэрийэ тойон эһэккэбит үөрэ-көтө ылынаҥҥын, бу түөлбэҕэ олорор орто туруу бараан дойдуга уолан уолаттарбыт аҕа ууһун тэмтэллэригэр кыыс оҕолорбут кыптыйан туппутунан кыыс оҕолорбут ийэ ууһун тэнитэ туралларыгар күүс-көмө буолаҥҥыт көмөлөһөн. Ахтар айыыһыппыт аргыстаһан эдьэҥиэхсиккит эҥэрдэһэн, күүс-көмө буолан бу түөлбэҕэ элбии ууһуу тэнийэ туралларыгар көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун дуу. Аан дойдубут иччитэ Аан Алахчын Хотун бу дойду иһир үтүө иччилэрин кытары бар дьоммун ситимнээн, аар айылҕалыын алтыһыннаран, аар айылҕаттан ылыллар эмтээх отторбут, уйгу-быйаҥ, күөх өлгөм оппут, ураа муостаахпытын, сырпай сиэллээхпитин ууһата тэнитэ турарыгар барҕа махталбытын биллэрэн тураммыт, аар айылҕабытыгар үҥэн-сүктэн, күн бүгүн үөрдэ тиийэн кэлбиппитин үөрэ-көтө ылынаммыт, барҕа махталбытын биллэрэбит. Алгыс баһа арыыланнын, алгыс баһа сыаланнын, үрүҥ илгэ элбии турдун эмис этинэн, сыалаах этинэн бу түөлбэҕэ олорооччу эдэр көлүөнэлэрбит дьэ сылгыны сүөһүнү иитэн үс саха үөскээн, үс саха төрүттэнэ турдун диэн ол хаатахпыт арчылаатахпыт буоллун дуу. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үрүҥ илгэбит өссө элбии турдун. Күөх өҥ быйаҥ сайыммыт биһиэхэҕэ өҥү-быйаҥы биэрбитигэр сир-дойду үтүө иччилигэр, аар айылҕабытыгар барҕа махтал буолуохтун. Үрдүк айыыларбыт үтүө хараххытынан көрбүккүтүнэн, үтүө бэйэҕитинэн үтүө дьайыылары оҥоро тураргытыттан, сир-дойду үтүө үксүлэрэ үөрэ-көтө ылыммыккытыгар барҕа махтал буолуохтун. Дом! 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 Аар Айыы итэҕэлин 11 кэрдиистээх алгысчыта, үрдүкү категориялаах норуот эмчитэ Алиса Михайловна Иннокентьева үгүс дьон махталын ылыан ылла. Саҥаттан саҥа көрүүлэрдээх, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр ытык-мааны нэһилиэкпит айылҕаттан айдарыылаах киһибитигэр барҕа махтал тылын этэбит.